Assalamu alaikum qardaşlar. Şeyh Abdülmuhsin Al-Badr Galim'nin ve Ca'e Şehru Ramadan diyen kitabın devam etimiz. 6. bitten başlap okuyuz. Mevsimu ta'ati vel iman, mevsimi ta'ati vel iman ve teqarrubi ila rahman. Ramazan ayı ul itaat iman mevsimi deyilgen. Mevsim ul kardeşler bildeli vakit. Evet. Бұл хүзді башқұрт тіліне кірітіп әрхәк бик яқшы. Яғни, мана ислам динінде теге бұл ғибадат үшін билдәлі вақыт була. Рамазан айында біз ураза тотабыз мәсәлән, шунан Шәввәл айында нәфил ураза тотабыз һәм башқа. Яғни, теге бұл ғибадат түрләре үшін үзенең вакыттары була. Рамазан айы шул итағат иман Аллаһ Тәаләгә, ягъни Ар-Рахман дип әйтелгән монда, якынлашу айы. Вақат джаа фи суннати сахиха анна Наби саллаллаху алейхи ва саллям кана юбашширу асхабаху би қудуми хаза аш-шахр. Сүннәттә, мына бунда сахих сүннәттә дигән сүз кулланылган. Кардашлар, без әйткәнек, мына бұл китаптың һәрбер сүзен укырга тырышасакбыз, чөнки кайсы бер кардашларыбыз гарәп телендә укый бит инде. Ошу китапты укып барып, әгәр төшереп алһагыз, карап барһагыз, гарәпсәһен файда булыр. Мына бунда әйтелгән ас-суннату сахиха, сахих сүннәт. Бұл мөһим. Сахих дигән сүз рус теленә достоверный дип тәрҗемә ителә. Дөрес, ягъни ниндидер теге уйдырма сүннәт түгел, көсһез хәдистәр түгел, көсле хәдистәрдә тыйла, әйтелгән. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең сахабаларын ошо айдың якынлашуы менән котлар булган. Юбашширу, ягъни һөйүнсү әйтер булган, Бәшшара дигән сүз русса сүзлектәрдә сообщать радостную весть дип бирелә. Без башкортча һөйүнсү әйтү дип тәрҗемә итә алабыз, Ошо айдың якынлашуы менән Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларын котлар булган. Фақат джаанна Наби саллаллаху алейхи ва саллям кана якул ли асхабихи. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең сахабаларына шулай дип әйтер булган. Кад джаакум Рамадан, һезгә Рамадан килде. Шахрун мубарак, изге, бәрәкәтле ай. Ифтарадаллаху алейкум сияма. Һезгә Алла Тәала ошо айда уның уразаһын фарыз кылды ти. Туфтаху фихи абвабул джанна. Ошо айда яннаттың ишектәре асыла. Ва туглaqu фихи абвабул джахим. Һәм был айда яһаннамдың ишектәре, кардашлар, ябыла. Ва тугаллу фихи шаятин. Һәм шайтандар быгаулана. Фихи ләйләтун хайрун мин алфи шахр. Ошо айда шундый түн бар ки, ул түн мең айдан да изге, хайырлырак. Мән хурима хайраха фақад хурим. Кемтей ошо түннің изгелегеннән мәхрум була, тимәк ул мәхрум кеше. Гомман мәхрум, ягъни. Ошондой хадис бар. Имам Ахмад ан-Насаи был хадисты риваят иткән. Был хадис көсле, сахих. Кад джаакум шахру Рамадан дигән сүзләре. Һезгә мана Рамадан айы килде. Һәм китаптың авторы Шейх Абдülmuhsin Al-Badr был сүзләргә шәрих бирә, толкование бирә. Инна һазихи бишаратун ва тахниатун лакум. Был һезнең өчен һөйүнсү, һезнең өчен котлау. Мана һезгә Рамадан айы килде дип әйтү кемгәлер. Был исламда котлау ни өчен дигәндә, чөнки әгәр кеше яшәп иткән икән, мана күз алдына китерегез. Әгәр ул ошо айда ураза тоткан килеш теге дөньяга китеп барһа, Алла Тәаләнең хузурына әйтелгән бит инде хадистә, кем ураза тоткан хәлдә үлеп кала, шуга яннат вәгъдә ителгән дигән хадис бар. Шуга был исламда зур һөйүнсү, зур нигъмәт.
وإخبار بأمر عظيم تحقق لكم. Һәм ошолай итеп әйтү, мына һеҙгә Рамаҙан айы килде, бөйөк ниндәйҙер хәбәрҙе еткереү. وهو أن رمضان قد جاءكم وأنتم تتمتعون بالصحة والعافية. Мана Рамаҙан һеҙгә килеп етте. Һәм һеҙҙең һаулығығыҙ бар, мөмкинселегегеҙ бар. Мана афия тигән һүҙ, ҡәрҙәштәр, бында ҡулланылған бит. Афия ул тимәк, әгәр кеше иҫән һау, мына башҡорттар иҫән һау тигән һүҙҙе ҡуллана бит инде. Хәлдәрегеҙ нисәк? Иҫән һау. Мәҫәлән, бит. Аслыҡ юҡ, ауырмайбыҙ, инвалид түгелбеҙ. Ҡыҫҡаһы афия. Кеше иҫән һау. Әгәр кешенең һаулығы бар икән, мөмкинселеге бар, иҫән һау, һәм ул Рамаҙанға килеп ингән, Рамаҙанға тиклем йәшәп еткән, был уның өсөн ҙур ниғмәт. Тимәк, ул хәҙер ураҙа тота ала. Вә тәнъәмуна бил-әмни вәл-иман. Һеҙ именлек һәм иман әлеге ваҡытта эсендә йәшәйһегеҙ. Вәссәләмә. Был да именлек. Вәл-ислам һәм ислам дине. Фәһәҙә шәһру Рамаҙан ҡад җаъакум ва һуа мәүсимун азим. Мана Рамаҙан айы һеҙгә килеп етте, һәм был бөйөк мәүсим, бөйөк ваҡыт, ғибәҙәттең ваҡыты. Лил-иҡбал алаллах. Аллаһ Тәғәләгә йүнәлеү өсөн. Вәли-мухасабати нәфс. Үҙегеҙҙең нәфсегеҙҙе, яғни йәнегеҙҙе, үҙ-үҙегеҙҙе хисапҡа тотоу өсөн был ҙур мөмкинселек. Вәлил-ҡиям битаатилләh. Аллаһ Тәғәләгә итәғәт итеү өсөн ҙур мөмкинселек мәғәнәһендә, ебет. Тәбәрәкә ва тәғәлә вәлил-буъд анил умур ләти харрамаһа Аллаһ. Һәм Аллаһ Тәғәлә харам ҡылған эштәр өсөн йырағыраҡ тороу өсөн был һәйбәт ваҡыт тейелгән. Ни өсөн әйттек бит инде, был айҙа шайтандар бығаулана һәм кешегә яҡшы мосолман булып йәшәр өсөн, тәүбә итер өсөн, мәҫәлән, намаҙға баҫып китер өсөн был бик яҡшы эш. Һәм ысынлап та ошо Рамаҙан айында ла төҙәлә алмағас кеше, ул ни тиклем мәхрүм кеше, ни тиклем бахыр кеше булырға тейеш. Артабан. Ва фи һәҙиһил кәлимәти тәхрикун лил-ҡулуб. Ошо һүҙҙәрҙә, яғни ошо хәҙистәрҙә, ошо хәҙистә һүҙҙәр бар бит инде. Һеҙгә Рамаҙан айы килде, йәннәт ишектәре асыла, йәһәннәм ишектәре ябыла. Был беҙҙең йөрәктәрҙе ҡыбырлата, бындай һүҙҙәр. Литәстәшғира ҡимәтә һәҙә шәһр вә мәкәнәтә. Был йөрәктәр ошо айҙың ҡиммәтен, уның олуғ дәрәжәһен һиҙһен, аңлаһын өсөн. Вә азим мәнзиләтиһи. Уның бөйөк дәрәжәле булыуын аңлаһын өсөн йөрәктәр ҡыбырлап хәрәкәт итеп Аллаһ Тәғәләгә ҡарата йүнәлергә тейеш. Яғни, ни өсөн Пайғамбарыбыҙ саллаллаху алейхи ва саллям был һүҙҙәрҙе әйткән? Һеҙгә Рамаҙан айы килде тип бит. Яғни, ошолай аңлар кәрәк ти. Фәтәһәйяу ләһу вәстәидду. Әҙерләнегеҙ ул айға. Лимаджиһи, уның килеүенә, вәстәҡбилүһу би әхсән истиҡбәл. Уны иң матур рәүештә ҡаршы алығыҙ тигән. Мана беҙ бит инде изге кешене, теге яратҡан ҡунағыбыҙҙы нисек ҡаршы алабыҙ? Мана шулай уҡ беҙ изге айға истиҡбәл, яғни ҡаршылау ҡылырға тейешбеҙ. Вә дайифуһу би әхсәни дияфәти. Яғни уны ҡунаҡ итегеҙ. Бында бик ҡыҙыҡ һүҙ ҡулланылған, ҡәрҙәштәр. Уны ҡунаҡ итегеҙ. Бына нисек һеҙ үҙегеҙ яратҡан кешене көтөп алаһығыҙ, ҡунаҡты, ебет, нисек уға уны ҡаршы алып, теге матур итеп ашатырға, эсергә тырышағыҙ. Мана шулай уҡ Рамаҙан айында матур итеп ҡаршы алып, ҡунаҡ итегеҙ тейелгән. Дайифу, ҡунаҡ итегеҙ. Фәннәсу يبشر بعضهم بعضا بقدوم أو إقبال الأمور المهمة والأمور العظيمة ليتهيئوا لها ويستعدوا. Кешеләр бер-береһен ошолай һөйөнсөләй бит инде. Ниндәйҙер теге мөһим эш әгәр
килеп сыҡһа, уңышҡа өлгәшһәләр, улар бер-береһенә һөйөнсө әйтә бит. Мәҫәлән, һөйөнсө һинең улың тыуҙы, һөйөнсө әсәйең йүнәлде тигән һымағыраҡ бит, мына шундай һүҙҙәр. Мана шулай уҡ Рамаҙан айы килгәндә беҙ кешеләр бер-беребеҙгә һөйөнсөләр әйтеп, ҡыуанып, әҙерләнеп ошо айҙы ҡаршы алырға тейешбеҙ. 3-нсе дәрес тамам.